Pamiarsa, magenah ring Pura Ekawira Ananta Serang, Banten, Direktorat Jenderal Bimbingan Masyarakat Hindu Kementerian Agama ngamargiang Lestari Boga, sane mapatitis eksistensi ekoteologi dalam setiap sajian boga. Pinaka pangupaya nelebang ajahan Hindu tur nglestariang ajeg khas Bali. Magenah ring Pura Ekawira Ananta Serang, Banten, Direktorat Jenderal Bimbingan Masyarakat Hindu, Kementerian Agama ngamargiang Lestari Boga, sane mapatitis eksistensi ekoteologi dalam setiap sajian boga. Antuk kahanan sane bagia, Dirjen Bimas Hindu ngadukang lawar sane sampun kasiagayang prawartaka. Dirjen Bimas Hindu I Nengah Dwija maosang, ring sajeroning ngaryanin lawar, inggih punika nganggen bahan lokal miwah nyinahang ajahan agama Hindu ngunggahang alam pinaka sarining kauripan sane patut kajaga tur kalestariang. I Nengah Dwija ngawewehin, ring samian bahan pangan sane kaanggen madue semertin spiritual, sosial, miwah ekologis. Hasilnya, tapi lihat proses. Oh, ini adalah membentuk bagaimana teman-teman bisa, semeton sami bisa guyub. Karena membuat lawar itu ndak boleh individu. Jadi kebersamaan. Nah, bagaimana mewujudkan lawar yang baik dengan banyak tangan. Nah, ini kan perlu ada keselarasan, kerjasama yang baik, kemudian cara kerja yang baik. Tentu yang paling tidak boleh dilakukan adalah bahwa ketika kita ngelawar, perasaan kita hanya satu, bagaimana lawar itu enak. Tidak ada saling apa, oh, ini tidak enak. Ini satu rasa ya, Pak. Satu rasa. Kuliner Bali itu ada strukturnya ya. Jadi struktur yang dimaksud adalah mana bagian inti, mana bagian, apa, unsur yang mendukung, itu harus dipahami supaya masing-masing unsur itu tidak benturan antara satu dengan yang lain. Jadi ketika unsur itu lengkap dengan inti yang baik, maka akan ada kesempurnaan. Jadi saya kira kebersamaan ini harus kita pupuk supaya kita satu rasa lah, enak sama-sama, tidak enak sama-sama. I Nengah Dwija nugesang malih, pabuat dasar manusa pamekasnyane pangan, pinaka dasar utama ring sajeroning ngwangun rasa eling spiritual. Dane ngawewehin, munggah ring ajahan agama Hindu, kasemertinin ngicenin ajengan majeng angga tiosan, pinaka cihna yadnya antuk manggih kasukertan umat. Saking Serang, Banten, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang.